Okay welcome everybody מ'האלט סימן שין ג סעיף ח'. So אונז זענען זוכה צו לערנען דא אין די טונקל, און ברוך השם געמאכט כאור, אזוי די עולם מיט די העלפט פון די עולם געמאכט דא זייער light. איז just די שטארקייט. Okay, און שכוח, און דאס איז בזכות דעם וואס א מענטש איז מקפיד אויף כל השונה הלכות בכל יום, every single day, נישט קיין חילוק אויב עס איז easier אדער אביסל שווערער, זיכער וועט אונז אייבערשטער באצאלן פאר דעם בעזרת השם יתברך. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ח', לא תצא בנזמי האף, ס'הייסט דא ווייטער וועט מען גיין ווייטער דא, מען רעדט דא זייער ענליכע זאכן וואס מען האט געלערנט אין שין א', א סימן צוריק, נישט די לעצטע, נאר איינס פארדעם, וואס מען רעדט דא ארויסגיין זאכן, נאר דא איז מען focused בעיקר אויף אלע זאכן וואס פרויען גייען ארויס. שין א' וואס בעיקר וואס מענער, און שין ג' גייט זייער focused אויף זאכן וואס פרויען גייען ארויס, און אסאך, מען זעט דא אסאך אינטערעסאנטע אלטע זאכן וואס פרויען זענען געגאנגען מיט. לא תצא בנזמי אף, נישט ארויסגיין מיט א נזם א נאז רינגל, אבל יוצא בנזמי אוזן, א אויער רינגל קען מען יא גיין. מפני שאוזניה מכוסות, די אויערן איז געווען באדעקט, so אויב איינער האט א שאלה וויאזוי די אויערן זענען אמאל געווען, דא זעט מען ס'איז געווען באדעקט, ובמקום שנוהגין לגלות האזניים, די פלעצער ווי פרויען גייען יא אויפגעדעקטע אויערן, אסור לצאת בנזמי האוזן, היינו דרך די דרך להוציאם משם, פארוואס? עט זיין מסתמא די פראבלעם, אזוי ווי אסאך זאכן, מען האט מורא אז מען וועט ארויסגיין מיט שיינע צירונגען איז די גזירה מען וועט עס אראפנעמען ווייזן פאר אנדערע מענטשן. און אזוי ווי מען האט געהאט געזען אז ס'איז דא אסאך מאל דא די חשש, מען האט געזען זאכן וואס איז, האט מען פריער געזען א זאך וואס א גביר גייט, נאר א גביר גייט, איז נישט געווען די דרך זיך צו באווייזן, ווייל זי איז א גביר, יעדער איינער ווייסט, נאר פאר די גביר אז זי גייט מיט גאר fancy זאכן, דעמאלטס איז שוין א פראבלעם, ווייל דעמאלטס דאס באווייזט ער שוין זיך אויכעט. אבער א נארמאלע מענטש ווענדט זיך צו וואס הייסט א. אויב ס'הייסט א שיינע זאך איז דא א חשש. און בעצם, maybe אין א טאג, אין צוויי טעג אפשר, וועט מען לערנען ש י ח, וואס דאס זוכט מען א גאנצע צייט, סימן סעיף י ח, וואס דארט focused אויף למעשה היינטיגע צייטן וואס מען טוט מיט אונזער צירונגען איבער די נאז, even ווען ס'איז נישטא קיין עירוב גייט מען יא, וועט מען זען וואס די היתר אין דעם איז. So לאמיר לערנען די הלכה דא, so דא שטייט אז עס ווענדט זיך ווי די אויער איז. אגב, כ'מיין דא זעט מען א אינטערעסאנטע הלכה, right? Let's say ס'איז א מענטש גייט מיט א באהאלטענע צירונג, א זאך וואס איז שיין, אבער א באהאלטענע זאך. קיינער זעט עס נישט. וואלט געווען א סברא צו זאגן אז קיינער זעט עס נישט, טארסט נישט גיין. ער זאגט אזוי, אויב ס'איז א באהאלטענע אויערינגל, קיינער זעט נישט, מעגסטו גיין מיט דעם. פארוואס? ווייל ס'איז נישט אראפנעמען, 'cause די משביע גייט מאכן אז ס'איז complicated, דארפסט אויפבינדן זאכן דא, ס'איז not normal. ס'געלוסט צו זיין א headache, עס קומט נישט אראפ גרינג, איז ממילא איז מעגסטו ארויסגיין מיט דעם. אויב ס'איז אפן, האב איך א פראבלעם, כ'האב מורא עס אראפשלעפן צו ווייזן פאר דיין friend. So לאמיר זאגן ס'איז באהאלטן, יא, so דו האסט נישט מורא מ'וועט אראפנעמען, אבער פארוואס מעגסטו גיין מיט דעם? לכאורה what's earring, וואס פאר א תכשיט איז אז ס'איז באהאלטן? So זעט מען אז ס'דא ס'דא זאכן וואס מענטשן גייען, וואס גייט אריין בדרך אין א וועג פון א תכשיט, וואס איז באהאלטענע זאכן, און אויב ס'הייסט ס'קען מ'קען עס נישט זעהן, איז אויך דא א היתר. ס'הייסט מ'קען אנפאנגען דן צו זיין אויף געוויסע זאכן ווי למשל, א מענטש גייט מיט א coat אויף זיין אלע צירונגען וואס ער האט, necklaces, it's not doing anything now. וואלט געווען א צד צו זאגן נישט קיין אז ס'איז א פראבלעם. ס'איז not, ס'איז באשיינט, ס'מאכט דיך נישט שיין. אזוי וואלט געווען א צד, אדער ס'איז דא אנדערע זאכן וואס איז אפילו ממש באהאלטן אפילו אונטער די קליידער. ס'איז דא שאלה מענטשן וואס האבן ווען א מענטש איז א גנב, ווען א מענטש האט גייט אין א פלאץ ווי ס'איז דא חברה וואס האט מורא, כ'ווייס ער גייט אויף די 88 ווי ס'איז דא אסאך Mexicans, וויל אריין באהאלטן זיין זאכן אונטער זיין קלייד כאטש it shouldn't stand out. איז אויך דא וואס האבן די שאלה אפשר איז א פראבלעם. איז אסאך בעצם, מען זעט דא זעט מען זיכער אז א באהאלטענע זאך וואס קיינער קען נישט זען, הייסט הייסט האט א דין פון א צירונג, זי וויל עס פאר זיך, פאר זיך אדער ווען זי איז אינדערהיים צו וכו' וכו'. און ס'איז דא בעצם גמרא אזעלכע זאכן אבער אפשר פאסט עס נישט צו זאגן אויף recording. ט. איך מיין צו זאגן משנה ברורה סעיף קטן י י י ט. בנזמי האף, ואף תכשיטין היא, דאף דתכשיט היא, דילמא שלפי מחוה ואסור להסיר ד' אמות, עטס קום אראפ נעמען עטס ווייזן פאר די חבר, אונז קומען טראגן ד' אמות, בנזמי האוזן, דטריחא לה מילתא למישלף אחויה. מפני שאוזניה מכוסות בקשירים ס'איז געווען עפעס tight, ממילא איז נישט געווען שווערער צוצוקומען צו דעם. זאגט די הייליגע מחבר סעיף קטן ט' לא תצא במחט נקובה. דא גייט זיין די סעיף פונקט פארקערט וואס מען האט געלערנט דארט ביי ביי. ביי ביי א מאן, סיי ביי די רינגל און סיי ביי דאס, אנדער ממש אביסל פארקערט. לא תצא במחט נקובה, א מענטש זאל נישט ארויסגיין מיט א געלעכערטע מחט, א needle. א needle וואס א מענטש מיט א לאך ביי די end איז געמאכט געווארן צו צונייען. ואם יצאה חייבת איז מען מחייב, פארוואס? ווייל מען קען אמאל ארויסגיין מיט אזא זאך, ס'הייסט חייב איז מען נאר ווען ס'איז די דרך ארויסצוגיין, ושאינה נקובה אויב ס'האט נישט קיין לאך, אם מעמדת בה קישוריה מותר לצאת בה, וואס הייסט קישוריה? א מענטש האט געהאט א עפעס א זאך ארומגעווישט די קאפ און ס'איז געווען א knot, און ס'איז געהאלטן די knot האט מען אריינגעלייגט א אזא מין מחט, איז אויב די מחט איז געמאכט געווארן צו האלטן די קשר פון די זאך אויף די קאפ אדער צו האלטן א געוויסע קלייד, איז דעמאלטס איז די דין איז מותר לצאת בה, ואם אינה מעמדת בה קישוריה אסור, אבער דאס איז שוין נישט חייב, ווייל אויב ס'האט נישט קיין לאך איז עס שוין מער א תכשיט, מ'וועט שוין זען. לא תצא. אנדערע זאך. right. יא. בעצם אביסל דאס וואס מ'רעדט דא, יא. so לאמיר זען, לאמיר ערשט ענדיגן דא, לאמיר זען צו טאקע אייביג קען מען ארויסגיין מיט דעם צו נישט. אויב ס'איז א תכשיט פאר זיך, ס'איז געמאכט פאר זיך, let's say יענע pin, איך ווייס נישט וואס די וואס ס'איז געמאכט, ס'קען זיין ס'איז געמאכט. ס'איז געמאכט צו האלטן. אה, so אויב ס'איז געמאכט צו האלטן דארף מען זען. די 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 קאפ איז א שיינע זאך, אזוי ווי א diamond אדער ס'איז א pearl. right, אדער א pearl, יא. so זאגט די הייליגע משנה ברורה כ"א, לא תצא, היינו אפילו כשהיא תחובה בבגדה, אפילו ס'איז אריינגעלייגט אין איר קלייד, וואס דא רעדט מען פון א מחט וואס האט א לאך, ודרך הוצאה היא באישה לכולי עלמא, לענין איש, עיין לעיל סימן ש"א, סעיף ח', לגבי איש, אז ס'איז דא כמה כמה וועגן וואס די דין איז ביי א מאן, אבער דאס ביי א פרוי הייסט עס דרך, ווייל א מענטש גייט אסאך מאל ארויס מיט א מחט, אבער דאס איז גארנישט, דאס איז א one וואס האט א לאך איז א פראבלעם, חייבת דהוה משא, אפילו מעמדה בה קישוריה, שטייט א גרויסע חידוש, ער נוצט איינס מיט א לאך, און ס'האלט איר טיכל לעצט איר צוזאמען אדער איר קלייד צוזאמען, ותחייב זו מחט בצעוף, או סוגרת בה מפתחי חלוקה, זי פארמאכט די רעקל, her קלייד, יא, און דאין דרך להעמיד בה לסגור בנקיבה, ווייל די דרך איז נישט צו טון מיט א געלעכערטע, לכן הוה משא, די דרך הוצאה כך בכל, ליתן מחתן בכיוון בצעיפה או בבגדיה. קישוריה, אויב א מענטש האט א איינס וואס האט נישט קיין לאך, עס האט אזוי ווי א ball let's say, דהיינו, קשירי צעיפה, או שסוגרת בו מפתחי חלוקה כיוצא בזה, איז די דין איז אז וואס? מותר. זאגט די זאגט די משנה ברורה אזוי, יש מאחרונים שכתבו דווקא שהמחט אינו עשוי להתקשט בו, דאס איך בין דיך מתיר דא איז נאר ווען די מחט איז נישט געמאכט זיך צו מאכן שיין, ס'איז נישט beautiful זאך, ס'איז א ס'איז א plain געמאכט פאר עפעס, ס'טוט עפעס, ואז מותר מטעם כיוון שהיא משמשת לה לצורך לבישה, הרי כבית יד למלבישים, הייסט אזוי ווי א בית יד, אזוי ווי א button let's say, אבל אם עשוי להתקשט בה, כגון שראש אחד עב, ועשוי כעין תכשיט, עס איז שיין געמאכט, אזוי ווי רבי אהרן טענה'ט, ס'האט א שיינע diamond אדער א pearl, איז אסור מדרבנן להעמיד בה קשרים דילמא שלפא ומחוי לחברתה, אזוי האלט די ערשטע שיטה. ויש אומרים בכל גוונא שרי, פארוואס? דכיון דלצניותא עבידא, ווייל ס'איז געמאכט געווארן פאר צניעות, איז לא שלפא ומחוי שלא לגלות שערה ולא בליבה, אדער די האר, דאס הייסט אויב ס'איז געמאכט פאר די קאפ, אדער פאר די קלייד, די קלייד זאל די קלייד זאל זיך אויפמאכן, זי וועט זיך שעמען. וכן מצד הגר"א בביאורו, דעיקר הטעם ההיתר במעמד כשרה משום דלצניעות עבידא, ס'איז געמאכט געווארן פאר צניעות, איז יעצט אז דאס אראפנעמען און ווערן נתגלה, עט זיין בושות, ער וועט זיך שעמען, ממילא עט מען קיינמאל נישט אראפנעמען, so ס'ווענדט זיך, אזוי האלט די צווייטע שיטה, ועל כן אין למחות ביד הנוהגין להקל, זעט אויס אז ער האלט זייער שטארק אז די אז די די אזוי ווי די היתר, און שפעטער זעט מען נאכאמאל לכאורה גייט ער ווייטער מיט דעם שיטה זייער שטארק, וכל שכן מחט שאינה נקובה שלנו, שקורין שפילקע, so כ'בין נישט געווען אייביג 100% זיכער וואס הייסט איינער זיצט אויף שפילקעס, now איז קלאר, שפילקע איז א געוויסע נאדל, און איינער זיצט אויף needles, דאס איז די לשון פון ער זיצט אויף שפילקעס, so די שפילקע קען מען, פארוואס? אף שראש אחד עב, אפילו ס'איז דיק אביסל פון איין זייט, אין עשוי כעין תכשיט כל כך, ואפשר דלכולי עלמא שרי, ועל כן בוודאי יש לסמוך להקל להעמיד בה קשירים. so ביי איינעם טאר מען האבן עפעס א עפעס אביסל שיין, איך ווייס let's say ס'האט א fake pearl, א junky זאך, אזא חצי, נישט קיין עכטע שיינע זאך, אדער whatever א מענטש וועט האלטן אז ס'איז נישט אזוי שיין אז מ'וועט עס וועלן ווייזן, עט זיין גרינגער, אבער like we said היינט איז אויף אלע. תכשיטים גייט זיין אביסל גרינגער, איז דאס קען מען זיכער מיקל זיין אויף אזא זאך. אסור איז געשטאנען דא אז אויב ס'העלפט נישט, הא? ס'איז נישט מעמדת בה כשרהו, איז די דין איז אז ס'איז אסור. לצאת בה כשהיא תחויב בצעיפה או בבגדיו אפילו היא מקשטת בה, כגון שראשה עב ועשוי כעין תכשיט, דאין בו חיובא דאורייתא, וויבאלד any time ס'איז א עכטע תכשיט, קען מען שוין נישט זיין חיוב מן התורה ווייל ס'הייסט א תכשיט. ס'איז א גזירה סך הכל אראפנעמען ווייזן, אפילו הכי אסור מדרבנן דלמא שלפי ומחוי, כל שכן אם אינו עשוי כעין תכשיט, דנחשב משוי וחייבת חטאת, אויב ס'איז נישט שיין אויך נישט, הייסט עס עכט געטראגן, ודע עוד. דאס הייסט דו קענסט נישט נעמען א שיינע און סתם געבן א push אריין אין דיין קלייד אין א wrong place וואו ס'באלאנגט נישט, וכל שכן דאם אינו עשוי כעין תכשיט, דנחשב כמשוי וחייבת חטאת, ודע עוד. ובזה שאינו עשוי כעין תכשיט אפילו אם צריכה לה המחט לאיזה צורך שיהיה, כגון, לחלוק בה שערה כיוצא בהן. איך מיין ער מיינט צו זאגן, אזוי איז דא היינט, היינט איז די style ביי אלע אסאך מיידלעך, יא איך ווייס מסתמא פאר 10 יאר צוריק איז געווען א משוגע, איז היינט נארמאל, זיי גייען זיי split ן זייער האר, זיי מאכן עס משוגע tight, יא, so קען זיין אויף קען אויף אזעלכע זאכן קען א מענטש האט געוואלט נוצן צו קענען אזוי ווי א קעמל היינט, איך ווייס, צוטיילן די האר, ער קען עס נוצן אדער צו פוצן זיין ציין אזא געדאנק, ער וויל עס קענען נוצן, אבער וויבאלד ער נוצט עס נישט יעצט פאר א תכשיט, ער נוצט עס נישט אויך נישט יעצט עפעס צו טון, ס'איז האלט נישט זיין שייטל אדער זיין turban אדער זיין קלייד פארמאכט, טוט עס גארנישט איז א פראבלעם. אפילו צריכה למחט לאיזה צורך שיקרא לחלוק בשערה כיוצא בהם, מכל מקום הרי זה משוי גמור, שאין אדם יכול לצאת בהם בכל החפצים הצריכים לו, כשאין לא מלבוש ולא תכשיט. קענסט נישט ארויסגיין מיט anything אפילו דו דארפסט עס, אויב ס'איז נישט קיין מלבוש נישט קיין תכשיט מוזטו אריינגיין אין איינע פון די צוויי זאכן. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י. אמאליגע צייטן די עיקר דער וואס איז ארויסגעגאנגען מיט א מיט א מיט א רינגל וואס האט גע stamp ט מיט א מיט א חותם, דאס הייסט ער האט גע stamp ט זאכן, ווער איז געווען דער וואס האט גע stamp ט? דער וואס האט געמאכט די ביזנעס, דער וואס איז קעגענער פון די אלע זאכן, דאס איז געווען די מאן, usually. אזוי איז געווען אמאל. איז דאס א תכשיט נאר פאר א מאן און נישט פאר די פרוי. אבער ס'גייט זיין א חידוש אז פרויען נעמען עס אמאל ארויס ווען די מאן זאגט זי לייג עס אוועק אין די safe די רינגל, דעמאלטס לייגט זי עס ארויף אויף די הענט, הייסט עס אויך די דרך פון טראגן, און דאס קען מען פארשטיין יעצט די סעיף. שטייט אזוי, לא תצא במחט שיש עליה חותם, ואם יצאה חייבת, איז זי חייב, וכשאין עליה חותם, לא תצא, אויב זי האט נישט קיין חותם, זאל זי נישט ארויסגיין. ואם יצאה פטורה, ס'הייסט נאכאמאל, אויב ס'האט א א א א stamp, ס'הייסט מ'מאכט אזוי, איך ווייס אמאל מ'מאכט מיט שעוה, מ'האט געגעבן אזא stamp אזוי צו האלטן אז מ'האט געוואוסט ווי יענץ ס'פארמאכט די envelope די whatever it was, אדער סתם די stamp אז דו האסט עס געטון, איז דאס האט די מאן געטון, איז אויב זי ארויס מיט דעם איז זי חייב. לאמיר זען, זאגט די משנה ברורה חייבת, דאין דרך אשה לצאת עליה טבעת שיש עליה חותם, ועל כן לא הוה כתכשיט. מכל מקום דרך הוצאה היא בכך על אצבע, דלפעמים נותן לה הבעל טבעתו בחול להצניע בכבשה מניחה באצבע עד שמוליכה לשם, זי לייגט עס אויף איר פינגער ביז זי קומט אן צו די safe, לא תצא, זאל נישט ארויסגיין, לא תצא איז געשטאנען עס האט נישט קיין חותם, ס'הייסט א plain ע רינגל, זאל זי נישט ארויסגיין, אבער זי איז פטור, פארוואס? דילמא שלפי ומחוי בדיעבד פטירה, לפי שהיא תכשיט לאשה, דאס איז בעצם א תכשיט, נאר אויף ווייטער דאס איז שוין נישט קיין דאורייתא'דיגע פראבלעם, נאר א גזירה, טאמער מ'וועט עס ווייזן. און דאס איז אויך דארף מען קוקן ועיין לעיל, ש"א סעיף ט', די הדין לאיש איז אויך פשטות איז פארקערט ביי א מאן, א מאן איז פונקט פארקערט ווי שטייט דא, אז א יש יש עליה חותם וועט ער זיין פטור אפשר אבל אסור, נישט אין עליה חותם וועט ער זיין חייב. י"א נאך אפאר זאכן וואס איז מענטשן גייען אויף פארצייטישע זאכן, לא תצא בכיליור, וואס איז א כיליור? והיא תכשיט שקושרת בו מפתחי חלוקה, זי פארמאכט איר like אזא clip אזוי ווי אדער אזא safety pin, אזא מין זאך, זי גייט ארויס צו פארמאכן איר קלייד, זאל זי נישט ארויסגיין מיט דעם, וואס איז די פראבלעם? ווייל ס'איז א תכשיט, ולא בכובלת, והיא קשר שקשור בו בושם שריחו טוב, אז ס'דא א פרוי וואס וויל שמעקן גוט, זי שמעקט נישט גוט, זי וויל שמעקן גוט, וואס טוט זי? ס'דא צוויי זאכן וואס מ'גייט זען דא, סיי אז אמאל פלעגט מען לייגן אזא bottle פון שמן אפרסמון וואס האט געשמעקט גוט, האט מען אדער געלייגט אויף די האנט, אדער איז געווען דא וואס מ'האט צוגעקליפט אזא זאך פון בשמים וואס שמעקט גוט. איז דא שטייט אז דו זאלסט נישט ארויסגיין נישט מיט די די clip וואס פארמאכט די קלייד, נישט די clip וואס קלעבט ארויף די שמעקעדיגע זאכן. פארוואס נישט? לאמיר זען, לא תצא בכיליור, זאגט די משנה ברורה כ"ח, ביי משנה איז די על כיליור חייבת חטאת. ועיין לקמן, שקשרת בו פירוש, דרכו של הכילה לכך. אבל אטו אינו סוגרת בו מפתח החלוקה, אלא טוענת כך עליה, ס'ליגט נאר אויף איר טענה'ט ער, ס'פארמאכט נישט די קלייד, ווייל אויב ס'וואלט פארמאכט די קלייד וואלט מען יא געמעגט, ומשום הכי חייבת חטאת דלא חשב תכשיט אלא משא, דאינו אלא להראות עושר, אבל אם אתה סוגרת מפתח חלוקה מותר לכתחילה והוה תכשיט. עפעס וואס איז שיין but ס'טוט א א ס'טוט למעשה עפעס איז מען מותר, ולא שייך דילמא שלפי מחפה דאם כן תתגלה בבשרה, אבל אויב ס'וועט עס ווערן אויפגעמאכט וועט מען קענען זען איר גוף און ס'וועט זיך שעמען. והוא קשר, ואשה שריחה רע טוענת עליה, א פרוי וואס שמעקט נישט געשמאק, ואינה חייבת עליה מפני שהיא תכשיט, ואינה חייבת, מעג ארויסגיין מיט דעם, ואינה חייבת עליו משום שהיא תכשיט. אבל לכתחילה אסור דילמא שלפה אחוה לעשיה, חמורה זי וועט גיין, עשיה לעשיה זי גיין טראגן. שקשה בו בושת והוא הדין שלא תצא בצלוחית של שמן אפרסמון הקבוע על זרוע. so וואס איז נוגע פאר אונז דעם די סעיף? איז וואס איז מיט, maybe we should go one more. יא, so מען גייט גייט דאך זעהן אז ס'דא זאכן וואס איז אסור אלס מ'האט מורא מ'וועט עס ארויסנעמען, וועסט דיך שעמען צו די מינע זאכן, ס'איז אויך אנדערע מין זאכן, ס'איז נוגע פאר אונז א מענטש גייט dentures, retainers, fake teeth, די אלע מיני זאכן, צו מ'האט ס'דא א חשש א מענטש צו ארויסנעמען אינמיטן גאס. יעצט אויב ס'שטערט די מענטש, די מענטש איז נישט comfortable, דאס איז פשוט צו זיין אז ס'איז דא אזא חשש. און אסאך מאל א מענטש גייט אין די beginning אזא זאך, אדער קען זיין מ'גייט רעדן דא אפשר פון שיך, אז א מענטש גייט מיט א שיך וואס איז נאכנישט באקוועם מיט דעם, איז פשוט מורא ער וועט נישט זיין באקוועם עס אראפנעמען. איך קען איינער וואס איז וואס ער האט באקומען נאר צוויי דריי ציינער, מען האט אים עס ארויסגענומען, ביז מען האט אים געמאכט נייע ציינער און אריינגעלייגט, איז די צוויי ציינער האט ער געלאכט אזא fake ע זאך. עס האט אים משוגע שטארק געשטערט, אבער זיין ווייב האט אים פארדרייט א קאפ, קען זיך נישט דרייען אויף די גאס מיט דעם, אן דעם. so די שאלה איז, ער מעג ער מעג גיין אזוי אדער נישט? יעצט אויב זיין ווייב איז דארט, okay, האט ער מורא פון זיין ווייב אפשר, אבער אויב נישט, אויב ער איז טאקע אזוי באקוועם און ווערט אים אזוי נערוועז, קען זיין אז דאך טאקע דורך חשש עס ארויסנעמען אויב ער גייט אין א פלאץ ווי נישטא קיין עירוב. לאמיר זען. לא. איז דא אזא הלכה מ'האט מורא פון די ווייב, הא? אחרת, דער וויין טענה'ט אז אפשר דארף, אפשר ווענדט זיך ווי א מענטש, okay, צו מ'האט מורא צו נישט. אם חסר אחת משיניה, יא, אויב א מענטש האט משנה, חסר, פעלט אים, sorry, איינס פון זיינע ציינער, ומשימה אחת במקומה, ער לייגט א צווייטע אין דעם פלאץ במקום דעם ציין. אם היא של זהב, אויב ס'איז גאלד, איז לא תצא בו, טאר מען נישט ארויסגיין מיט א גאלדענע ציין. דכיון שמשונה במראה, משאר שיניים, דילמא מבזה לה, ושלקה לה וממתיא. כ'האב מורא מ'וועט זי יעצט ארויסשלעפן פון אינעווענדיג, פארוואס זי וועט זיך שעמען מיט דעם, זי זעט זיך נישט מ'קען עס ארויסשלעפן. מ'רעדט דא פון א גאלדענע, אבל של כסף שדומה לשאר שיניים מותר, כל שכן שן דאדם. כ'בין נישט 100% זיכער וואס ער מיינט ס'איז דומה, צי זילבער איז דומה צו די ווייסע ציינער, אפשר זיי האבן געהאט גרעי ציינער, כ'ווייס נישט. אפשר זיי האבן געהאט שמוציגע ציינער אמאל, I don't know, but כ'האב מורא אז נישט, כ'האב מורא, כ'מיין אז איך וואלט געזאגט אז ער מיינט אז מער מענטשן דעם עולם איז געגאנגען usually מיט זילבערנע ציינער, so איז די more נארמאלע זאך, but איך ווייס נישט ווייל די לשון איז משמע אז ס'איז מער דומה צו די אנדערע, קען מיין צו די אנדערע וואס כאילו וואס האט אנדערע זילבערנע אויך, אבער איך ווייס נישט די אמת, if somebody זעט ערגעץ די אמת זאל מיך please זאגן, okay לאמיר זען, יוד בית, נישט דא גארנישט, יא? okay, י ג, לא תצא במנעל הקרוע למעלה, ער גייט ארויס מיט א שיך וואס איז צוריסן פון אויבן, פארוואס? דמחככי עלה ואתיא לאתויי, מ'וועט לאכן פון אים, ולא במנעל חדש, גיי נישט ארויס מיט א נייע שיך, שמא לא יבוא למידתה, ס'וועט נישט זיין די ריכטיגע size, אלא אם כן ניסו ללכת בו מאתמול שוין פרובירט ארויסצוגיין נעכטן, שהיא למידתה, אבל איש מותר, א מאן מעג יא ארויסגיין, שאין מקפיד כל כך, נישט מקפיד, אביסל אהין אביסל אהער, גארנישט געשען. ובשאר מלבוש אין לחוש אלא באשה. שאר מלבישים דארף מען נאר חושש זיין נאר ביי א פרוי אויכעט אז ס'איז נישט די ריכטיגע size, אבער ביי די מענער נישט. וואס איז די וואס יש לומר משנה ברורה, שאלה היינטיגע צייטן, וואס איז זיין היינטיגע צייטן? לאמיר זען, א מענטש, דו זאגסט שמא לא יבוא, שמא לא יבוא ושלפה ואתיא לאתויי מאתמול, אפילו רק שעה אחת, אפילו איין שטיק צייט. וואס איז, וואס זאגט מען היינטיגע צייטן, let's say? אז זאגסט אז מ'איז ארויסגעגאנגען נעכטען איז גוט, right? וואס איז א נארמאלע שיך א מענטש קויפט איז usually די sizes, אזוי זאגט רבי שלמה זלמן, שלמה זלמן האט געזאגט אז אמאל there wasn't a fancy shoe store וואס מ'האט געמאכט סאך שיך, ס'איז געווען איין שיך, מ'האט עס צוגעקוועטשט. פארשטייסט וואס? יא, ס'איז געווען אביסל, אביסל איז עס געווען one size fits all type, וואס איז ס'פיט. איך געדענק נאך די זאכן, פלעגן אריינלייגן א דאס stretch ן מיט די stretches. צוגעלייגט פון אויבן, צוגעלייגט פון אונטן, צוגעלייגט פון די זייט. אפילו אין שיך stores האט נישט געפיט, האט אריינגעלייגט אזא דאס, און מ'האט עס געסטרעטשט, אזא האלץ, מ'האט עס געסטרעטשט, און מ'האט עס געלאזט אויף אינעווייניג אפאר שעה, אה, יעצט איז עס שוין גוט. יא. היינט they advertise they have already 650 styles, נישט נישט נאר פארן, די styles האט ער שוין אזוי סאך. Okay, so בקיצור בעצם איז ס'דא וואס האבן געוואלט שרייען מענטשן אז let's say א מענטש גייט קויפט א א שיך אין עמעזאן און נישט יעדע זאך איז פונקטליך די זעלבע, ס'דא maybe אפשר אזא סברה but קודם כל ווען א מענטש פרובירט עס אין זיין הויז איז אויך א שטיקל, קען מען שוין זאגן אז עס איז אביסל גוט, but for some reason זעט מען אז דא איז נישט געווען גענוג אז ער האט עס ביי זיך אינדערהיים, right? ער האט אויך געקענט זאגן try עס אן מיט זיין, זעט זיך אויס ס'איז נישט גענוג, ער דארף אביסל walk ן מיט דעם אביסל מער. Right. זיי זאגן אויף עפעס א אנדערע רבי זאגן זיי אויף פאפא אז ער האט געלאזט די שיך די ערשטע 2 וואכן אין די box, איך פרעג פארוואס, ווייל די ערשטע 2 וואכן טוט עס וויי. Okay, דאס איז די מעשה דא מיט די שיך, so ס'איז זיכער סאך בעסער, און ס'איז אויך דא א צד, אזא שטארקע סברה אז היינטיגע צייטן אז א מענטש גייט נישט אן קיין שיך, אזוי ווי מ'זעט אז א מענטש האט נישט גיין מיט א אפענע זאך ווען ס'וועט זיך אויפמאכן, אדער א מענטש האט נישט גיין אן זיין קאפל, אזוי האט מען געהאט געזען, so די קאפל, נישט דא קיין צד, אז אפילו ס'פאלט אראפ, אפילו ס'איז נישט שטארק, דו גייסט נישט ווייטער אן דיין קאפל, so דו גייסט עס גלייך אנטון. עס איז יעדער אין שיך, כ'מיין דאס איז נישט קיין נארמאלע זאך, אפשר טרעפן איין משוגענער, דאס איז נישט קיין נארמאלע. Okay, so זיי טאקע נישט מעגן גיין, okay. זיי זאלן טאקע נישט גיין. אבער אונז לכאורה, איז דא די ביידע זאכן, איז usually it fits almost close. חוץ אז דו זאגסט א מענטש איך ווייס אפשר ס'איז ניין ס'טוט זייער שטארק וויי, אפשר אזא מין חשש איז דא. But דאס דאס קען זיין אפילו נישט אויף, דאס העלפט נישט sometimes אפילו דו טוסט עס אן א שעה פארדעם. טוסט אן א שעה ערב שבת דאס sometimes doesn't do the job. Okay, אבל באיש מותר אלס הוויה קעה, ביידע זאכן. ושאר מלבישים דליכא למיחש בהם דילמא שלפא אותן, כמו שכתבנו לעיל, סעיף קטן ג. Okay, די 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 האר וועט מען רעדן מארגן, אבער די שאלה איז וואס איז מיט די קליינע זאך וואס מען רעדט דא, די retainers, די די זאכן וואס מען האלט אין די dentures, די אלע מיני זאכן, יא, so וואס וואס איז די דין מיט די אלע זאכן? איז אזוי, אויב ס'איז, כ'האב געזען בשם ר' דוד פיינשטיין האט ער געזאגט אזוי, ווייל ס'איז נישט די דרך, קיינער נעמט עס נישט ארויס אויפן גאס, דו נעמסט עס ארויס אפשר ווען דו קומסט אן אינדערהיים, דאס הייסט די די fake ציינער טוט נישט אויס א מענטש אויף די גאס ווייל ער וויל אויסזען נארמאל, that's usually די זאך, אפילו די אלע, I don't know what it's called, it's called retainers or Invisalign. Invisalign, what's Invisalign? די like די די braces מ'קען ארויסנעמען, right? So די braces מ'קען ארויסנעמען איז אויך גוט, מענטשן וואס נעמען עס ארויס, usually נעמען עס נאר ארויס ווען זיי ווילן עסן, און ס'שטערט זיי זייער שטארק ווייל ס'ווערט אנגעפילט מיט עסן. אין די גאס עסט ער נישט usually, so ממילא איז נישטא די פראבלעם. און פארשטייט זיך, you know, אפילו איינער וואס עסט יא פאפיטעס אויפן גאס let's say, אבער ער עסט נאר פאפיטעס נאר ווען ער קען טראגן מיט די עירוב, ווען ער קען נישט טראגן מיט די עירוב האט ער האט א פראבלעם מיט די פאפיטעס אויכעט. די אלע אויסער rubbers, די אלע זאכן איז, ס'האט נישט קיין שום חשיבות, און א מענטש האט נישט קיין reason אראפצונעמען די גאס. און שוין, זאגט ער, ר' דוד אז די אלע זאכן איז מותר. Okay, זאל דער אייבערשטער העלפן בזכות שמירת שבת כהלכתה זאל מען זוכה זיין צו אלע גוטע ברכות.